anai gơmơi sui laih, ƀu hmâo bưp ôh ayŏng adơi gơmơi. Anŭn tlam anai gơmơi hmâo mơđung biă kơ tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng tơlơi pơ Mi dih lu mĕt wa khŏm tuan ta dŏ čang. Kơ tơlơi bruă lŏn čar, tơlơi bruă kơ tơlơi rơngai, tơlơi bruă kơ tơlơi đaŏ. Anŭn anai tui ih ƀuh ră anai wa ñu. Ană ƀôn sang ta čang hmang kơ tơlơi tăm dah đe, tơlơi yet lĕ anai. Tơlơi kơ bruă lŏn čar hăng bruă tơlơi đaŏ. Ră anai lĕ, hlơi ană ƀôn sang ta čang, čang kơ Trump hă? Ƀu čang kơ tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ tơgŭ ur dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi rơngai tui ih ƀuh. Ruă ruê ană ƀôn sang ta thâo kơ hrơi anai. Snei tơlơi anai kâo ƀuh snei wa ñu. Tơdah drơi lač ih, drơi čang tơlơi ngê tơlơi đaŏ, kăn djŏ lĕ mơ̆ ih. Tơdah drơi čang kơ ai Trump kăn djŏ lĕ mơ̆ jih tuan. Ƀiădah si kâo pia ƀu djŏ snei jing Yuan lĕ phân tích bình luận sa sai lŏ hŏ. Jing drơi ƀuh snei ai Trump anai drơi kơnang djŏ mơ̆. Ƀing drơi kơnang kơ gŭ tơlơi drơi kơnang lĕ jing lĕ sĕ si dŏ ñu pia anŭn dŏ ih lao heh heh man anŭn na. Jing lao heh heh man anŭn anai đe lĕ snei. Ih lĕ ih mgăt ih man, ih pô či ih man. Snăn kâo hmâo prăk hmâo mah kâo čang blơi ih man ih. Ƀiă lĕ ih man ih lĕ ih man ih nao kiă lĕ ih lĕ ih kơtrâo anŭn kơ ih man dlê anŭn dŏ ñu ih năm anŭn ñu grĭ dŏ ană tang iâu. Mkă yơh dŏ tơ dlông anŭn. Anŭn sŭ rŏng ih man anŭn. Ih man kâo dŭm heh anŭn anai yơh, dŭm anai prăk. Ih brơi kơ kâo. Ƀu djŏ ih man kâo ôh, anai ih man dlê gơ̆. Dlê gơ̆. Si thâo mơ̆ mă. Ih ƀuh ñu plư ih. Snăn mơ̆ anai. Ƀing ai Trump anai si ngă, ih kơnang ih, ih ƀuh lĕ ñu blah Venezuela anai. Ƀuh lĕ. Ih ƀuh lĕ ñu blah arăng. Ƀiădah ƀing čar ñu lĕ mơ̆ lŏ ư ôh, mơ̆ čang ƀu 8 triệu akŏ mơnuih ur krao. Rŭng mơ̆. Rŭng. Mơ̆ lŏ čang kơ ai Trump ngă khua, ƀu sa. Amrô dua mơnah pă blư̆ leh. Amrô tlâo kơ arăng hrơi anai ñu blah arăng, arăng mơ̆ tŭ, arăng lŏ blah wĭt hrơi anai lŏ mơnah tàu dŏ Hàn Quốc nao đường biển Hormuz. Anŭn jing ñu iâu NATO, NATO mơ̆ nao. Si thâo nao NATO, ñu lač kơ NATO giải tán NATO. Ih ƀuh yơh. Ñu dŏng lĕ ñu dŏng Nga, ñu mtlưh NATO. Snăn lah, ñu gơ̆ dŏ thâo, dŏ ñu pia dŏ thắt chặt dŏ cấm vận Nga anŭn. Ñu nới lỏng jing, ñu ruh jing. Ñu brơi Putin dưi nao blơi apui Iran. Nao blơi apui Arab wĭt yơh, wĭt pơ čar nao čĭ. Mă prăk lŏ blah NATO yơh. Mă prăk nao blah Ukraina yơh, arăng. Anŭn si thâo djŏ, ih ƀuh yơh. Lĕ ñu brơi Phó Tổng thống J.D. Vance nao tham dự arăng ruah khua dŏ Viktor Orbán dŏ Bulgari, ƀuh yơh. Bulgari. Bulgari lĕ khối NATO, ƀiădah lĕ ñu thân hŏ Putin, thân hŏ Nga. Lĕ Slovakia, ñu lĕ dŏ lãnh đạo prŏng mơ̆ diñu dŏ hŏ NATO, ƀiădah lĕ ñu thân hŏ Putin. Arăng mơnah thŭn dih ri kơ dŏ giám đốc thể thao mơnah ñu pă sa arăng ƀu djơ̆. Yơh, yơh. Snăn lah. Anŭn drơi ƀuh anŭn kâo lač lao heh man. Ih kơnang yơh kơ ai Trump, ƀiădah ai Trump hrơi anai si lŏ či. Anŭn, đồng minh mơ̆ hmâo, anŭn mơ̆ hmâo djŏp dŏ, anŭn jing mrô sa drơi ƀuh jih tơlơi kơnang yơh. Jing lĕ ñu leh ñu ngă Venezuela, ñu srăng ngă kơ arăng. Leh arăng ñu srăng ngă wĭt Cuba. Leh Cuba ñu srăng ngă mục tiêu tiếp theo Việt Nam. Tui si ñu lač, ñu čang anŭn. Đài Loan dơ̆ng, Trung Quốc dơ̆ng. Đài Loan Trung Quốc dah, Trung Quốc nao blah ñu nao. Năng ai. Ƀiădah lĕ drơi ƀuh ñu mơ̆ lŏ dưi ôh. Mil mơi arăng anai kăn lŏ dưi lĕ mơ̆. Si ngă tơlơi mơ̆ dưi NATO mơ̆ nao ôh. NATO mơ̆ nao jing hrơi anai drơi ƀuh yơh dŏ tơlơi dŏ sĕ si dŏ lŭk đường biển Hormuz anŭn jing tàu Hàn Quốc arăng mơnah arăng. Ih ƀuh. Mơnah tàu Hàn Quốc anŭn ñu hlŏng iâu, ñu lợi dụng Hàn Quốc anai, ñu iâu khăn Hàn Quốc, Hàn Quốc nao anai, ngăn kơ arăng anai. Anŭn snăn lah. Kơnơ̆ng tơ ñu tlâo Israel, Mi, Iran. Dưi mơ̆ tơ ngă mơ̆ dưi ôh. Anŭn snăn lah. Anŭn yơh jing kâo lač lao heh man, drơi mĭn dah. Pô anai yơh, drơi kơnang, ƀiădah mơ̆ djŏ. Jing lĕ khối NATO dih kơnang. Ƀiădah lĕ mơ̆ ñu giải tán lĕ, ñu mơ̆ lŏ čang ôh. Ñu rút khăn dŏ NATO dih đồng minh yơh. NATO dŭm 5.000 čô ñu rút lĕ. Anŭn sa. Ƀing tal dua si ngă, drơi ƀuh dŏ. Jih jang bruă anŭn dŏ ih lĕ tơlơi đaŏ anai. Ƀing tơlơi đaŏ, drơi čang lĕ, tơlơi đaŏ lĕ, tơlơi đaŏ ih ñe khua lah jăn. Yơh, yơh. Kơ drơi pô yơh anŭn. Drơi mơ̆ hmâo thuộc Tổng Liên Hội Yuan. Drơi mơ̆ thuộc Tổng Liên Hội sĕ si djŏp pô. Drơi jing khua lah jăn drơi. Tổng Liên Hội drơi ti anôk. Jing drơi dê mơkŏ jing phŭn tŏng drơi čang. Tŏng, mơ̆ dah ti ngao, mơ̆ dah ti arăng anai nao mơkŏ jing sang Aê Diê drơi. Dŏ anai anai wa mơčăm ñu dŏ tui dua. Mơ̆ng Mi dih nao mơkŏ jing tơ anŭn. Ƀiădah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu lač ih mơ̆ dưi lợi dụng ñu lač. Ih mơ̆ dưi mơkŏ jing. Ih mơ̆ dưi sĕ si mơkŏ jing snăn ôh. Sĕ ih lač mơ̆ anai, đứng núi này trông núi khác. Ih ƀuh yơh, ñu ƀuh laih dŏ anŭn. Anŭn snăn lah. Jing lĕ, ih lač ih đaŏ, ih lač Aê Diê, ƀiădah lĕ jing ih yêu cầu Mi nao mơkŏ jing sang Aê Diê, ih si jing. Anŭn, snăn lah. Anŭn jing jih dua nah drơi mơ̆ hmâo anŭn kơnang djŏ. Tui si kâo ƀuh snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn jing drơi ƀuh. Kơnhal tuč, tơdah ngă Aê Diê mĭ ma. Ăt sĕ dŏ hrơi 11 mlan 6 drơi pô. Yă phao drơi pô. Blah drơi pô. Nao drơi pô. Dŏ sa čô nao sa čô. Arăng dlăng dơ̆ng jih lĕ drơi djai. Tơdah arăng pap, arăng nao gŭ, arăng nao dru. Snăn drơi srăng hmâo čar. Tơdah drơi mơ̆ ngă snăn, mơ̆ hmâo pô thâo dru drơi ôh. Mơ̆ hmâo pô thâo drơi ôh. Drơi djai nao brư̆, brư̆, brư̆. Sĕ sĭm dih kâo đăng đĭ dŏ ih mĭ đuaĭ yơh. Hrơi gơ̆ djai jing 20 tháng 3. Ih ƀuh yơh. Gơ̆ thâo hlâo lĕ jing dŏ phó giám đốc bệnh viện Việt Nam dih gơ̆ hriăm. Dŏ sĕ si ih bliu gru lĕ ƀuôn Kâo Thông. Gơ̆ về hưu ka hmâo dua thŭn. Yuan ngă ih drao dơ̆ng djai yơh gơ̆ laĭ. Ayŏng mĭ gơ̆ laĭ, bác sĩ mĭ laĭ. Gơ̆ thâo hŏ kâo lah. Mă bruă mơ̆n dơ̆ng djai yơh gơ̆ laĭ, dơ̆ng djai dŏ klâo hrơi djai. Gơ̆ thâo hlâo mơ̆ jing ngă drao djai. Jing lĕ găp ñu djai anai. Leh ñu laĭ ñu lĕ, ƀơi kâo bil wĕ djai anai dih, bil wĕ djai anai. Kâo laĭ, jing ngă lĕ sang pui dih, kâo ngă lĕ dih, kâo mơ̆ ngă mơ̆n tih ôh dih, kâo ngă tơdlông đôč, čuh ƀun čuh hư tŭk ti gŭ anai čăk ñu anai. Sang prŏng lah pă tal sang ñu lah, bác sĩ lah. Tơ ƀuôn Lê A anai yơh. Leh anŭn lĕ, drơi čhưn lĕ, čuh ƀun nô̆ dih jan tơtač anai čăk. Leh să hư drơi pơ̆ng ƀalam čhưn ƀalam. Leh anŭn lŏk ƀing ñu 17 triệu, 234 triệu ñu blơi. Leh anŭn dŏ ghế salon ñu lĕ mười mấy triệu ñu blơi. Arăng 3, 4, 5 triệu ñu blơi, mười mấy triệu drơi bác sĩ drơi blơi. Đơ gơ̆ găt ih dơ̆ng mơ̆ng nông ñu hưn jih, ñu blơi dih ô tô ñu hưn, kâo tơ anai ñu hưn rai. Leh anŭn kâo bil wĕ djai, bil wĕ djai, ih ngŭt mơ̆ dih. Yuan mơ̆ rô, ôh, ƀu kŏ prŏng, ñu thâo hlâo leh. Ƀiădah ñu hưn anŭn thŭn dih, thŭn anai ñu djai. Anŭn snăn lah. Anŭn anai jing jih jang tơlơi anŭn sĭt thâo kơnang. Tui drơi mơ̆ kơ khua mua, sĭt drơi srăng jing. Sĕ si Đêga drơi tui anai Yuan ngă. Krô, tuh ia. Dah ti anăp čăt jing bim djai, ƀun ple tŭk mĭt ti ri čuh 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 yơh. Ih ƀuh, dŏ sĕ si ti Đắk Nông hai dŏ phung nông ƀuh yơh. Mai đem nông gơ̆. Dŏ anŭn lăng hàng dŏ đám cưới anai. Ñu laĭ lĕ ih dân tộc cấp thấp, ih không có cửa để mà nói chuyện hă kâo. Ih rai, ih chứ không phải là hàng cầu, hàng để mà trưng bày ôh. Mơ̆ djŏ msĕ si anôk ñu pia dŏ arăng pioh dlăng ôh lah, dŏ bảo tàng ôh lah. Anôk kâo lĕ anôk ih rai chỉ có chốt đơn, ñu laĭ. Kơ chốt đơn anŭn gơ̆ dŏ mă anŭn gơ̆ mă laĭ. Gơ̆ mă mă anŭn gơ̆ kơnă, gơ̆ anŭn sĭt thâo jing. Ih ƀuh. Ƀuh. Anŭn yơh, Đêga lĕ krô Yuan tuh ia dah ti anăp čăt jing bim djai, ƀun ple tŭk mĭt ƀuh yơh. Djŏp tơdruă Yuan ngă. Snăn yơh, anŭn jih jang drơi sa ai rơmbit, drơi čang, lĕ jih jang drơi thâo săng, leh drơi pô mơ̆ ngă. Snăn kơ, tơdah drơi mơ̆ lŏn čar. Leh sa ai. Tơdah sĕ si hrơi anai ƀuh yơh, dŏ pơtrŭn ƀâo lu blư̆, 26 tháng 9 2025. Drơi kơnơ̆ng djai đôč, jing mă wŭ ñu mbĭt leh. Anŭn snăn lah. Dŏ anŭn drơi djai, drơi mơ̆ thâo bĭt, drơi mơ̆ răng. Hrơi anai ti kâo lŏ tŭm mĭ pai snăn mơ̆, ôh, drơi năm năm phê ih kâo kơ brơi ih răng ƀuh yơh. Tơ ih laĭ kâo, thâo ih hlâo. Sĕ ih laĭ kơ kâo anŭn gơ̆. Ih thâo ih hlâo lah. Lăn răng lĕ jing, thâo lĕ jing. Anŭn yơh djŏp bruă drơi ngă anŭn. Jing lĕ drơi mơ̆ hmâo tơlơi dưi ôh. Ñu nao mbĭt leh. Lĕ djŏp bruă drơi ngă lĕ Yuan bi rai jih leh wa. Snăn yơh, anŭn jing drơi mơ̆ hmâo anŭn kơnang ôh, kơnơ̆ng kơnang drơi pô. Drơi pô, snăn tui sơkuh drơi pô yơh, hmâo arăng ôh snăn wa. Bơni ih lu leh, bơni abih bang mĭt wa, yang drơi sang ih mơ̆ leh. Abih bang bruă mrô sa, ta pô. Leh wăt čar Mi kar kaĭ mơ̆. Čar Mi, ƀu djơ̆ ôh Mi ñu hmâo tơlơi dưi, tổng thống Trump ñu hmâo tơlơi dưi, ñu ngă abih bang. Yua mơ̆ng kơ ta pô mơ̆. Ñu lĕ, kơnơ̆ng ñu pơhiăp, ƀing tơpul mă bruă ƀuôn gŭp tơ ñu kơnơ̆ng ñu gang brơi, tlah brơi kơ đĭ anai dih, tơdah ta ƀu ngă ôh, ñu kăn dưi lĕ mơ̆. Tơdah ñu ngă brơi hiư̆m pă, ñu iâu xâm phạm quyền riêng tư. Yua anŭn xâm quyền riêng tư ñu iâu mơ̆ng tơlơi phiăn, djŏp čar ñu hmâo tơlơi phiăn ñu pô. Tơdah pô čar anŭn, ƀu ngă ôh čar mơkăn đôč nao pơdŏ brơi čar anŭn jing soh. Soh yơh, soh tơlơi phiăn. Yua mơ̆ng anŭn lĕ tơlơi phiăn luật, ñu iâu tơlơi phiăn luật quyền con người anai yơh. Leh dơ̆ng quyền tuyên ngôn độc lập, abih bang bruă kơ hmâo tơlơi găl. Anŭn tơlơi dưi rĭm čar tơ čar Iran, ƀôdah čar Venezuela, ƀôdah čar Cuba, ƀu ƀă ñu biă, biă ană ƀôn sang ñu. Ană ƀôn sang ñu brơi kah. Čar arăng dưi nao. Ƀu ană ƀôn sang ñu ƀu kiăng dŏ hăng tơ ta ană ƀôn sang dŏ hơdip hăng Yuan yơh. Ƀu kiăng ôh. Mi kăn thâo krăn. Kơ dah ană ayŏng adơi plơi pla ta. Kiăng ƀu kiăng kơ dih kơ anai Mi hmâo prăk kơ dih kơ anai tuh brơi Việt Nam kăn thâo jing lăm. Mrô sa tui ta anai yơh, ta ngă ta pô. Sang anŏ ană biă ta. Pô mô tô anai mĕt wa, wa brơi ƀuh kơ tơlơi ta thâo klă, ană biă ta pô rơbă ih. Ană biă ta kiăng ñu, huă sơi, sơi huă ñăm ƀơ̆ng ih, ih čem bah ñu, ƀuh ha ôm bah. Ñu pă. Ñu thâo trai mơ̆. Ñu thâo trai mơ̆. Ñu thâo trai. Khă ta amĭ ama hmâo tơlơi dưi ta mơ̆, ta čăm biă ñu, ñu ƀuh ha ôm bah. Ană rơkăm trai mơ̆. Trai snăn mơ̆. Mrô sa ta pô hmâo phara lăm mơ̆, ană pô sa. Anŭn mrô dua mơ̆ng anai pơ anăp. Ta khŏm ngă ta pô. Laih dơ̆ng, djai čô anai čô, djai dua ñu dua. Tơlơi djai hiư̆m pă, tơlơi đaŏ. Arăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng Yuan. Bruă ngă khŏm tơbiă đuaĭ mơ̆ng Yuan. Anŭn kah ta hmâo tơlơi dưi. Anai ih thâo laih, Yuan kô̆, Yuan ču kiăng djai ta sel. Ƀu djơ̆ đưm đă hlâo ta tơlơi Yuan Bắc lĕ sat. Bắc hăng Nam ñu sa đôč. Ƀu hmâo dua ôh. Yua anŭn tơlơi sa anai lĕ, hơnai ta mĭn ôh lĕ. Yuan lợi dụng ta, brơi ta thâo lợi dụng Yuan. Ih ƀuh Yuan, ñu nao pơ Mi. Ñu mă phao Mi mơ̆n, mă nhân quyền Mi mơ̆n, blah dơ̆ng Mi mơ̆n. Anŭn ñu hmâo tơlơi rŭng. Ta ƀu hmâo phara, yua kơ ta thâo lăng tui anŭn. Ră anai lĕ Yuan bruă Yuan ta bruă ta. Samơ̆ lĕ ñu hơnai lĕ chính trường luật quốc tế lĕ, ta khŏm nao mbĭt. Lŏn ala rơngai tơlơi mơak. Yuan sang Yuan, đe sang đe ta. Anŭn ñu găl. Anăm lĕ hơnai ta kâo hil kơ Yuan kiăng blah, Yuan pơ Mi, ƀuh Yuan pơ Mi blah, ƀuh anŭn ta ƀu blah ôh. Yua kơ lĕ, ta dua pŏk anŭn kô̆ đôč. Yua anŭn tơ ayŏng adơi kâo mơ̆n mơtam mơtam hăng ană ƀôn sang anăm čruk jơlan ôh bruă krŭ. Tơlơi đaŏ khăp tơ̆ krăn tơlơi đaŏ, hơget ta kiăng. Tơlơi đaŏ ta kiăng kual hơjăn dêh. Kiăng hmâo tổng liên hội ta pô. Bruă đĭ čar lŏn ala, ta kiăng ta pô ta pô mơ̆n. Anŭn kah ñu thâo jing. Yuan nao pơ Mi mơ̆n, ta nao pơ Mi mơ̆n. Tơlơi đaŏ anŭn arăng tui ĕp tổng liên hội arăng, ta tui ĕp tổng liên hội ta mơ̆n. Ta ƀu kiăng mŭt pơ arăng ôh. Anŭn mông anai ayŏng adơi kơ mơi mơčih tơlơi yit lê, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah lu hloh dơ̆ng tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Bơni ta ƀă lŏn ala. Lač jăk lu.